מכירה. רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט בשם די חפץ חיים אז אמאל איז געווען רחמנא לצלן א בלינדע קינד און ער געהערט פון די מאמע ווי זי לויבט אזוי שיין אויס יעדע ערב שבת קויפט די טאטע שיינע roses, what it means, it's so beautiful, it's so peaceful, it's so soothing, it looks so smooth, זי האט אלעמאל גערעדט דערוועגן, איז ער געגאנגען טשעקן, ער האט געפילט אהין, געפילט אהער, געפילט rose, it felt very nice, נאכדעם רוקט ער זיך אראפ און ער שטעכט זיך פון די thorns. ס'איז אסאך מאל דא א קינד וואס בשעת לערנען אין ישיבה מוטשעט ער זיך מיטן לערנען, און ער זאגט okay איך קען שוין נישט לערנען, איך האב מיך צושטאכן, אבער ער כאפט נישט ס'דא אזויפיל שענערע פלעצער, ס'דא פלעצער ווי מ'קען לערנען מיט א געשמאק, ס'דא MDY, ס'דא אנדערע פלעצער ווי מ'קען לערנען מיט א געשמאק, don't פסק'ן off your learning וועגן דו האסט געהאט אזא אזא אנהייבעדיגע שווערעדיגע שטעכעדיגע situation. so רבי דוד, דער רבי האט געזאגט רבי דוד שמואל האט מיר צוגעלייגט אז דער דברי חיים פלעגט דערציילן, געווען א גרויסער באנקיר אין ווין, א גרויסער ערליכער איד, א גרויסער עובד השם, געהייסן רבי שמשון ווינער. ס'איז געווען גאר א אנגענומענער איד, א זייער מכובד'יגער מענטש. so ווען ער איז נפטר געווארן איז צוזאמען מיט אים נפטר געווארן א פשוט איד וואס איז בכלל נישט געווען קיין ירא שמים בכלל. ער איז געשטאנען דארטן ביי די line ווי מען פון בית דין של מעלה און ער הערט ווי אזוי מען משפט דארטן דעם רבי שמשון ווינער. so מען איז דורכגעגאנגען זיין גאנצע סדר היום. so מען הייבט אן עלות השחר איז ער געגאנגען אין מקווה, געטרינקען א קאווע, גערייכערט א ציגערעטל פאר הכנה צום דאווענען, געדאווענט, געלערנט, ער איז געגאנגען לערנען נאכאמאל, ער איז געגאנגען ארבעטן, ער האט געגעסן, אויף יעדע פרט האט מען אויסגערופן, עולם הבא פארן לערנען, עולם הבא פאר די רייכן, עולם הבא פאר די עסן, יעדעס, יעדע זאך, so דער, דער בור ריק דארטן הייבט זיך אן פרייען, האלא, איך האב געגעסן סאך מער ווי ער האט געגעסן, ער האט גערייכערט דריי ציגערעטלעך אין טאג, איך האב גערייכערט א גאנצע box, it's gonna be good, איך גיי באקומען דא א געוואלד. קיצור, מען געט א רוף אויס, גיהנום פארן עסן, גיהנום פארן רייכערן. שוין, פרעגט ער, האר איך פארשטיי נישט, what's going on over here? פארוואס האט רבי שמשון באקומען שכר פארן רייכערן פאר דריי ציגערעטלעך, איך האב גערייכערט א גאנצע box און באקום גארנישט? זאגט, וואס פארשטייסטו נישט? מען דינט די אייבערשטער, מען נוצט די גשמיות, זאל דיך צוהעלפן פאר די עבודה, באקומט מען שכר אויך פאר די גשמיות, ווייל די גשמיות ווערט רוחניות. אויב מען איז עוסק אין גשמיות א גאנצן טאג, גייט מען נישט באקומען קיין שכר פאר דעם, אדרבה, מען וועט נאך באקומען א עונש פאר דעם. so ס'איז ממש אזוי ווי מ'שמועסט דא, די עיקר זכות אין די קרקע איז ווען דו קויפסט א חשוב'ע בוים, איי מ'קען נישט צוקומען, דאס איז א עקסטרע תנאי, אבער נישט די עיקר אז וועגן דעם זאלסטו זוכה זיין אין די קרקע. לכבוד יום טוב לאמיר רעדן.